حملة العرش، لقوله تعالى: والملائكة يسبحون بحمد ربهم، الآية. Artinya yang ke-23, menyenangkan akan dua malaikat yang bernama kiraman katibin daripada menyurat akan segala kejahatan atasmu, dan memintakan doa keduanya bagimu dengan dipeliharakan daripada segala kejahatan dan dapat kemenangan surga dan lepas daripada api neraka, serta malaikat yang menanggung Arasy. Karena firman Allah Ta'ala, dan malaikat yang mengucap tasbih dan memuji Tuhan mereka itu, hingga akhir ayat. Fadilat zikir yang nomor 23. إراحة كاتبيك من كتب السيئات عليك. Arti irahah itu asalnya mengistirahatkan. Maulah malaikat Rakib dan Atid nang tukang catat segala perbuatan kita, kita jadiakan inya istirahat. Daripada napa? Daripada من كتب السيئات, daripada menulis kejahatan. Jadi artinya orang nang lagi berzikir jelas beribadat, jelas kada manggawi dosa. Jadi istirahat artinya kada menulis kejahatan. Dan itu sebenarnya pulang, ya di sini disebut menyenangkan. Mengistirahatakan itu ya menyenangkan. Jadi senangnya kada manggawi gawian nang sebenarnya malaikat tu kada katuju. Jadi malaikat itu kesenangannya nang berdua nih, malaikat Rakib dan Atid nah, itu kesenangannya adalah memang menulis kebaikan. Tetapi disuruh tulis berataan, nang baik tulis, nang jahat ditulis. Jadi sabujurannya inya kada rami menulis kejahatan tu, kada rami, cuma karena tugas banar aja. Nah, nang inya katuju tu menulis kebaikan aja. Jadi pada waktu itu ngarannya orang nang berzikir itu jauh daripada maksiat, berarti inya menyenangakan akan kedua malaikat. Itu dahulu sabuting. Nah, lalu pulang apabila menyenangakan kedua malaikat, nah maka malaikat itu inya akan mendoaakan bagi orang nang disenangakannya ini. Itu umum aja sebenarnya tu lah, kada nang berzikir aja, nang kaya kita nah. Kita nih bakumpul di sini nah, gawian kita menuntut ilmu. Jelas malaikat kada mencatat sudah tu kejahatan tu karena kita sedang beribadat, Bang. Artinya ini sama aja, cuma bandingannya dah. Nah, ketika kita ini menyenangakan malaikat gawian kita, malaikat itu inya mendoaakan sebagai balasannya. An cuma sesuai lawan gawian kita. Jadi misal orang menuntut ilmu, maka didoaakannya mudahan dibukaakan dada paham ilmu nang bermanfaat. Kalau misal orang beribadat, didoaakannya supaya diterima Allah ibadatnya. Nah, atau nang secara umum tadi supaya diampuni dosa-dosanya, supaya dimasukakan ke dalam surga, supaya diselamatakan daripada api neraka. Ayatnya, nah cuma di sini ayatnya sapotong aja, Bang, kada salangkapnya nih lah. Jadi munnya kita nang kada pahapalan nih ngalih ai mencari ini. لقوله تعالى: والملائكة يسبحون بحمد ربهم، الآية. Ini panjang ayatnya nih. Kena pariksa saurang. Dan malaikat-malaikat itu bertasbih kepada Tuhan mereka. Ada sambungannya itu, dan memohon ampun bagi orang nang ada di muka bumi. Itu nang dimaksud sebenarnya tah, nang kada termasuk di sini. Artinya inya memohonakan ampun bagi orang-orang nang beribadat itu tadi. Nah, ada sabuting nih lah tambahan, walaupun mungkin kada secara langsung berhubungan dengan pelajaran kita, cuma ini bagus jua nah kita perhatiakan. Ada di dalam ayat nang ini nah bacaannya lah. لقوله تعالى: والملائكة يسبحون بحمد ربهم. Kalau artinya pulang, dan malaikat yang mengucap tasbih dengan memuji Tuhan mereka itu. Hingga akhir ayat itu kalau artinya adalah. Ini ada satu pelajaran nang bagus nang mungkin jarang kita mendengar pelajarannya nih lah. Ada kata-kata di sini malaikat yang mengucap tasbih dengan memuji Tuhan mereka itu. Jadi di situ ada dua macam. Pertama mengucap tasbih, tetapi pulang isinya dengan memuji. Nah, nang kaya apa itu? Nah, itu maksudnya nang bagus tuh ilmunya kita pelajari itu. Karena sebenarnya kita pun diperintah kaya itu. Ada di dalam satu ayat perintah kepada Nabi, asalnya cuma berlaku jua gasan umatnya, yaitu misalnya fasabbih bihamdi rabbik. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Nah, di situ ada fasabbih, dan bertasbihlah, bihamdi rabbika, dengan memuji Tuhan engkau. Kaya apa garang melaksanaakan perintah Allah ini? Arti bertasbih dengan memuji itu kaya apa? Kalau nang kebanyakan itu kita apa, memahamnya itu membaca subhanallah wa bihamdih. Tetapi sebenarnya, nah, ini bagus diperhatiakan. Arti tasbih dahulu itu zikir. Tasbih itu sama dengan zikir. Menyebut-nyebut nama Allah. Kada mutlak harus subhanallah. Jadi seluruh zikir itu bisa aja disebut tasbih. Itu dahulu lah. Jadi walau sekadar Allah, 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 atau hu, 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 atau la ilaha illallah, itu isinya adalah tasbih. Karena dari segi makna, la ilaha illallah misalnya itu tidak ada Tuhan kecuali Allah, itu mensucikan atau membersihkan ketuhanan itu khusus bagi Allah. Apabila kita menyebut nama Allah, nang mana-mana kah, atau nang kita ambil nang paling nyaman aja sudah, paling handap aja sudah. Kalau kita berzikir misalnya aja ujar kita Allah, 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 nah itulah. Orang kalau menyebut nama seseorang, itu sebenarnya ada tujuan daripada menyebut itu. Kalau kita tuh mengiau, menyambat ngaran seseorang, itu bukan sekadar menyambat banar aja, tetapi ada maksud sebelum kita menyebut itu. Boleh jadi di antaranya misalnya bekiau. Ya kalau lah, jadi kita mengiau ngaran kita tah, kita ulang-ulang, kita di palatar misalnya, kawan kita ngarannya Utuh, Utuh jar kita, Utuh jar kita. Berulang-ulang kita, kenapa maksudnya menyebut-nyebut namanya, artinya memanggil. Itu sebuting. Tetapi bisa jua pulang nang lain, ada orang di atas ring. Di atas ring itu artinya napa, tinju tah. Siapa misalnya ngarannya nah? Chris John. Penonton nang di sakulilingnya ini nah, nang ribuan ini, masing-masing kuriakan, "Chris John, Chris John, Chris John," ya kaya itu. Itu menyebut jua ngarannya. Napa maksud mereka menyebut? Bekiau supaya ditoleh Chris John? Kada. Itu ngarannya memberi semangat. Nah, jadi di sini supaya paham dulu tuh, memanggil nama seseorang itu macam-macam maksudnya. Artinya, "Ayo maju Chris John, jangan takut, lawan, kamu pasti bisa." Nah, itu isinya. Cuma itu diringkas saja dengan Chris John. Nah, ketika sudah musuh KO, kada perlu lagi diberi semangat, manang pang sudah. Lalu bahkan ketika menerima sabuk, sabuk jua kah ngarannya kah, juara kah, masih aja kuriakan Chris John, Chris John. Lain pulang pada tadi, bukan memberi semangat, tetapi ini ngarannya memuji-muji, menyanjung-nyanjung. Lain pulang, sama aja bacaannya menyebut ngaran, ada nang lagi di palatarnya tadi, katok-katok Chris John, Chris John, ya. Lain pulang dah, itu bekiau ngarannya. Kan lain-lain. Ada pulang bibinian. Nah, bibinian ini maaf aja lah, contohnya kita Chris John aja tambah mulai sudah. Nah. Bibinian nih sambil mencangangi gambar Chris John. Berebah saurangan di ranjang tangah malam. Chris John, Chris John, ujar tah. Napa itu? Itu ngarannya bersedap-sedap menyebut nama kekasih. Nah, kaya itu. Itu seperti Majnun nang sedang sendirian tuh, Laila, Laila, ujar Majnun kaya itu. Napa itu mangiau kada, urangnya jauh banar, bisa guring Lailanya. Cuma ada kenikmatan tersendiri menyebut-nyebut ngaran orang nang dicintai. Sebagaimana mata itu nikmat ketika memandang kekasih, maka lidah pun nikmat ketika menyebut nama kekasih. Jadi sekadar bersenang-senang. Nah, sekarang kaya ini pertanyaannya. Ketika kita menyebut Allah, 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 napa garang nang seharusnya kita isinya kah? Jawabannya, isinya kita menyebut Allah, Allah itu adalah pujian. Itu arti fasabbih bihamdi rabbik. Itu arti yusabbihuna bihamdi rabbik. Ini kadang-kadang kita bilanya kada mangarti ini, ini sama aja bazikir, kaina hasilnya lain. Karena hasilnya lain, karena innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Tergantung niat kita, tujuan kita napa. Allah menghendaki kita, memerintahkan kita apabila kita menyebut nama Allah itu bukan seperti nang lain-lain tadi, bukan menyeru Allah. Kita tahu Allah mendengar aja, tetapi kita hendak memuji Allah nang memang pantas seluruh pujian itu miliknya, tetapi cukup dengan menyebut-nyebut namanya. Jadi jakanya diungkapakan dengan kata-kata nang panjang, "Ya Allah, nama Engkau, Engkaulah nang paling tinggi, Engkaulah nang maha besar, Engkaulah nang paling mulia, nama Engkaulah yang paling pantas untuk disebut-sebut, Engkaulah segala-galanya bagiku." Allah, Allah, Allah. Itu kaina dikiasakan aja, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Napa garang isinya la ilaha illallah? Pujian. Subhanallah, subhanallah. Napa isinya? Pujian. Alhamdu wal madhu. Itu isi daripada zikir hamba nang paling bagus. Lalu apabila sudah bujur nang kaina, nah, itu insya Allah tadi kaina mendapatakan hasil maksimal daripada zikir itu. Daripada sakadar, apalagi amun kada tahu kisah tuh kosong sama sekali, asal menyambat banar aja, iya nang kaya urang maigau ngarannya. Jadi isi, sekali lagi nih lah, supaya lebih jelas lagi, isi atau niatan kita daripada menyebut-nyebut nama Allah itu adalah memuji. Di dalam hati kita tuh, ini pujian kepada Allah. Sanjungan kepada Allah. Karena memang namanya itu pantas untuk dipuji dengan perasaan membesarkan, mengagungkan, memuji. Habis. Ar-rabi'atu wal ishrun. Takhfiful asqali yaumal qiyamah. Liqaulihi alaihi salam, sabaqal mufarridun atau mufridun. Qala wa mal mufarriduna ya Rasulullah? Qala al mustahtiruna bi zikrillahi yadha'u zikru anhum athqalahum yaumal qiyamah. Artinya yang ke-24. Fadilat zikir yang nomor 24. Meringankan akan segala yang berat-berat pada hari kiamat. Karena sabda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, telah mendahului akan kamu oleh orang yang mufarridun. Berkata mereka itu, dan apa orang yang mufarridun itu ya Rasulullah? Maka sabdanya, mereka itulah yang mengekalkan dengan menyebut Allah Ta'ala, padahal mahilangkan dan meringankan menyebut zikir itu daripada mereka itu akan segala yang berat-berat daripada dosa mereka itu pada hari kiamat. Fadilat nang ka-24, meringankan akan segala yang berat-berat pada hari kiamat. Dosa di antaranya lah tanggungan kita tuh. Cuma ini nih lah, hari kiamat itu kan lain alamnya nih lah, alamnya lawan kita nih lain. Jadi kita sebenarnya kada kawa persis, kada kawa persis membayangakan hari kiamat itu persisnya tuh kaya apa. Itu kada kawa. Nang kawa kita bayangakan itu dunia ini. Jadi lalu dibabandingakan nang kaya dunia. Jadi dari segi makna boleh jadi pas saja, cuma dari segi apa ngarannya, kanyataannya, jaka kaya bendanya tuh boleh jadi balain. Perbandingan antara dunia lawan akhirat itu model kaya mimpi lawan guring. Kaya mimpi lawan guring tuh kan artinya apa nang dilihat di dalam mimpi, kalau dari segi kenyataan belum tentu sama persis dengan nang dialami waktu bangun. Seperti urang misalnya tamimpi diigut ular, itu di waktu bangunnya sekalinya malah bagus kawit. Lain, tetapi dari sisi makna pas saja. Jadi lalu kita maumpamaakan itu kaya ada beban nang berat. Semakin ransel lah misalnya, atau lanjung, berat isinya. Lalu ketika kita berjalan dengan beban nang berat itu, maka jelas pertama uyuh awak kita tah, ngangal. Kemudian nang kedua kada kawa laju. Itu gambarannya tah, beban nang berat. Adapun ketika beban itu dihilangakan daripada kita, dilepas, maka ringan jadinya. Dan kita kawa laju sampai, lakas sampai ke tujuan. Nah, di antara nang meringankan beban kita, melepasakan beban daripada punggung kita kaina di hari kiamat, itu amalannya adalah memperbanyak zikrullah ini tadi. Kan kaya itu aja maksudnya tah. Jadi itu ujar Nabi, sabaqal mufarridun. Tadahulu kaina sampai ke surga orang-orang nang al-mufarridun. Lalu sahabat bertanya, "Siapa, wahai Rasulullah, al-mufarridun itu?" Ujar Rasulullah, "Orang yang mengekalkan zikrullah." Zikrullahnya itulah yang melepaskan beban itu daripada punggung mereka itu. Dan jadi artinya semakin banyak zikrullah kita, semakin berkurang beban-beban kita di hari kiamat. Napa, apakah beban tadi termasuk aja di antaranya tadi dosa-dosa kita. Jadi itu salah satu daripada manfaat zikrullah itu adalah menghapuskan kejahatan-kejahatan kita, selain menambah kebaikan kita, selain meninggiakan derajat kita. Zikrullah ini pulang lah, tambahan pulang sabuting pulang nah. Di dalam Al-Quran itu termasuk, nah ini di dalam hadis, kata-katanya itu banyak banar, itu rata-rata adalah disebut zikrullah. Kaya itu aja tuh lah. Zikrullah. Seperti misalnya kalau di Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu zkurullah." Wahai orang yang beriman, sebutlah Allah. Zikrullah, menyebut Allah. Ini bagus kita perhatiakan, walaupun secara bahasa seluruh zikir tadi, la ilaha illallah, tahlil, tasbih, tahmid, takbir, itu seluruhnya bagian daripada zikrullah. Tetapi ada satu isyarat di situ lah, amun kita pahami, nang persis dengan nang disuruh di Quran dan di hadis, itu tanpa ditambah apa-apa, sebagaimana di Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu zkur Allah." Wahai orang yang beriman, sebutlah Allah. Jadi maksudnya salah satu zikir nang hebat itu memang kada perlu ditambah napa-apa lagi, cukup Allah, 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 itulah nang disebut zikrullah nang asli. Nya kadang-kadang kita boleh jadi nang ini malah nang paling jarang tabaca. La ilaha illallah biasa aja, subhanallah biasa aja, la haula wala quwata illa billah biasa aja, imbah sudah Allah, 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 mungkin jarang tabaca. Jadi bagus jua artinya nih tambahan ilmu nih. Coba perhatiakan kembali di dalam ayat-ayat Al-Quran. Az-zakirinallaha katsiran wa zakirat. Az-zakirina Allah katsiran wa zakirat. Musti Allah itu aja, kada ada bertambah napa-apa lagi. Bahkan orang-orang nang bazikir Allah, Allah inilah nang manahan kiamat kada terjadi. Kada terjadi kiamat, ujar Nabi, selama di muka bumi ada orang nang berzikir Allah, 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 kaya itu. Ada tuh hadisnya, ada. La taqumus sa'ah, napa lagi? Ada itu hadis. Kada terjadi hari kiamat selama di bumi ini masih ada nang berkata Allah, Allah, Allah. Biasa jua pulang kita sambung. Allahu Allah, Allahu Allah. Nang ini kada. A-nya dibaca, H-nya matiakan. Nah, itu caranya pulang. A-nya dibaca, H-nya dimatiakan. Allah, Allah, Allah. Nah, itu aja. Kada perlu dirubah-rubah. Luar biasa ya, bagus. Isinya napa tadi? Isinya napa? Mamuji. Itu pelajaran nang tadahulu tadi. Mamuji, itu aja isinya. Kita memuji Allah dengan menyebut-nyebut namanya. Memang namanya itu pantas disebut sebagai pujian. Karena inya paling hebat. Allah, Allah, Allah. Amun kada di muntung di hati. Yalah, kada di muntung di hati. Itu ngarannya zikrul aqtab. Zikrul aqtab. Al-khamisatu wal ishrun. Az-zikru afdalu minal hajji wal jihadi wal ribati was sadaqati wa kulli amalin ma'adal faraid. Artinya yang ke-25, bermula zikir itu yaitu terlebih afdal daripada haji dan daripada perang sabil dan daripada memerangi kafir yang hendak masuk ke negeri Islam dan daripada sedekah dan daripada tiap-tiap amal yang lain daripada segala fardu. Jadi walau zikir itu misal kita padahakan jua hukumnya sunat, tetapi lebih afdal daripada seluruh ibadah-ibadah sunat nang lain. Sambahyang tu maksudnya sambahyang sunat nang kada diisi lawan zikrullah. Artinya sambahyang sunat sambil mengalamun. Baharaga aja, bapahala aja. Sambahyang sunat lah sambil mengalamun sampai salam. Jaka mulai takbir kita, imbah itu bamulai manaradak. Sampai salam kena mangatam. Isinya dah bapahala aja. Cuma sadikit. Balain kalau kita isi dengan zikrullah, mulai takbir sampai salam, lain banar haraganya. Model kaya, ya kita umpamakan makanan, misal makanan lah, ada wadai, ai bulu Haji Inong. Tahu ai kalo lah. Wadai nyaman kan ngarannya bulu Haji Inong. Ulun nang wayah kamanakan ulun bulu apa jar ulun nang kawa dimakan, ulun kada tahu aja bulu Haji Inong jar. Iya bujur lah jar. Dibuat dalam kantongan, kantongan plastik hirang. Kantongannya tu baharaga jua. Berapa kah sabuting hitungannya tuh? 50 rupiah kah, 100 rupiah kah, kada tahu. Cuma kalau sudah bulu Haji Inongnya larang kan bisa 35 ribu. Talarang isinya daripada bungkusnya tah. Kaya itu tuh sambahyang tah. Sambahyang nang baisi zikir tuh berapa kali lipat meningkatnya ketika dengan sambahyang sambil mengalamun. Jadi kesimpulannya berarti apa? Berarti zikirnya lebih larang daripada sambahyangnya. Kaya itu aja tah, itu kesimpulannya tah. Membaca Quran tah larang jua, huruf demi huruf tuh larang jua sudah harganya. Dan kawa aja kita sambil mengalamun ke mana kah, apalagi nang kada mengerti jua. Tetapi balain tuh kalau kita menghadirkan, maingatakan di hati kita di waktu membaca kalam Allah itu, ingat lawan al-mutakallim, itu nang disebut zikrullahnya. Lain banar haraganya. Iya model kaya kantongan lawan bulu Haji Inongnya tadi. Nah, kaganangan bulu Haji Inong lah. Jadi hebat banar ternyata isinya tah zikrullah. Jadi walau kada mengerti, itulah kita membaca Quran tuh kada mengerti, napakah maksudnya nih, nya lain bahasa kita pang. Jangankan kayak kita urang Arab, yang belum tentu mengerti. Urang nang saumuran di Makkah bah belum tentu mengerti jua. Inya larang isinya tuh disembunyiakan Allah kecuali orang-orang nang selain ada ilmu, selain ada ilmu menguasai bahasa Arab tuh itu harus hatinya bersih, takwa. Amun nang masih maksiat aja ditutupi Allah, ilmunya nang tersembunyi tuh. Makanya banyak nang sasat. Urang model bisa bahasa Arab tuh mamaham Quran, mamaham-maham saurang banyak sasat. Karena isi nang sebenarnya daripada Quran disembunyiakan Allah, makanya zalikal kitabu la raiba fih itu tidak diragukan lagi dari Allah asli, tetapi hudan lil muttaqin itu hanya bisa memberi hidayah bagi orang nang takwa. Selama kada bujur takwa, kada pernah Quran itu jadi hidayah. Tatutup, makanya salah paham aja dikira kayak ini, malah makin menjauhakan aja daripada Allah. Orang-orang nang sasat tuh Quran berataan dalilnya, cuma Quran versi inya pahamannya nang salah, Qurannya bujur. Seluruh nang sasat-sasat dalilnya Quran. Tapi bukan Qurannya nang salah, pahamannya, karena ditutup Allah nur Al-Quran itu daripada hati nang kada bujur. Nah, jadi amunnya kita kada paham jua, kita kada usah dipaksa-paksa untuk memaham. Cuma sakadar ingat bahwa ini kalam Allah dan aku sedang membaca kalamnya didangarakan oleh al-mutakallim, artinya nang ampun kalam yaitu Allah. Jaka kaya surat tuh, kita mambacaakan surat urang di hadapan nang tukang tulis suratnya. Kaya itu haja tuh, dihadirakan al-mutakallim ngarannya tuh, itu zikrullah ngarannya sudah. Larang banar itu kaina bacaan Quran kita tuh balain lawan nang sambil mengalamun tadi tuh. Makanya kalau ulama-ulama nang mambimbing muridnya, suluk ngarannya dah, itu kada maanjurakan untuk membaca Al-Quran, tetapi maanjurakan zikir aja. Kenapa? Karena sebelum urang kuat hatinya, musyahadahnya, itu apabila membaca Quran itu inya tapangaruh dengan isi Al-Quran. Bagi urang nang paham jua tuh, kaina takisah surga, taka surga hatinya, kisah neraka, taka neraka, kisah Fir'aun, taka Fir'aun. Masih tadinding lawan makhluk lagi tuh sebelum paham hakikat di balik semua itu tuh. Dianjurakan zikir aja, karena bila zikir tuh pasti taka Allah Ta'ala hatinya. Nah, jadi makanya di situ lebih diutamakan zikir, walaupun kisah pahala, harat baca Quran kada kawa ditanding lawan zikir-zikir nang lain. Tetapi dalam rangka tujuan supaya hati banyak lawan Allah, itu iya nang ditutup amalan-amalan walau Quran sekalipun. Itu amun kisah urang suluk, tapi nya tuh kaya itu tuh kada ada nang disuruh baca Quran, mesti zikir aja. Adapun urang nang sudah sampurna, inya kada tadinding lagi Fir'aun kah, napa di balik Fir'aun, neraka kah, napa di balik neraka, nya ada sirnya barataan itu kembali menunjuk kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atau tapi bagi kita urang awam sama sekali, ya kaya itu tadi, bazikir ayu jua, sama aja nang urang tahijab jua nah. Mudahan hati banyak ingat lawan Allah, baca Quran ya kita kada mengerti jua, dan paling kada ingat tadi al-mutakallimnya Allah. Nah, cuma sabuting pelajaran di sini tadi tuh bahwasanya zikrullah itu lebih afdal daripada seluruh ibadah-ibadah nang lain. Seluruh ibadah nang lain itu mahajatakan zikrullah isinya. Sementara zikrullah sendiri bisa tanpa disertai dengan ibadah-ibadah nang lain. As-sadisatu wal ishrun. Annallaha subhanahu wa ta'ala yu'tihi ma yu'ti as-sa'ilina. Ma yu'ti as-sa'ilina wa illam yas'alhu. Artinya yang ke-26 daripada fadilat zikir. Bahwasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala memberi akan orang yang berzikir itu yang terlebih banyak barang yang memberi akan orang yang meminta akan dia, dan jika ia tiada minta sekalipun. Karena firman Allah Ta'ala di dalam hadis qudsi, "Man syaghalahu dzikri an mas'alati a'taituhu afdala ma u'ti as-sa'ilin." Artinya barang siapa masygul. Masygul itu bimbang, arti bimbang itu sibuk. Akan dia, menyebut akan daku, daripada meminta akan daku, niscaya aku beri akan dia akan yang lebih afdal barang yang aku beri akan urang yang meminta. Urang sakadar manyabut tadi Allah, Allah, ataupun zikir nang lain. Kada sampat, bahasa kita aja kada kaubar maminta apa-apa lawan Allah. Bahkan lebih bagus kaya itu. Maminta tu lah walaupun Allah menyuruh. Sebenarnya tu lah Allah menyuruh maminta kita nih, ud'uni, ujar Tuhan, astajib lakum. Minta lawan aku hajat ikam lah. Niscaya aku beri. Itu nang intisarinya tuh apabila kita ada hajat, kita parlu maminta. Minta lawan Allah, jangan minta lawan nang lain. Kaya itu aja. Itu intisarinya aja tuh. Amun kita ada hajat dan kita parlu maminta, mintanya lawan Allah, jangan minta lawan nang lain. Itu intisarinya. Tetapi ada tugas nang lebih penting daripada maminta, yaitu, ya, kata-katanya maminta jua, permintaan Allah dari kita. Cuma itu bahasanya kurang pas pang, nang tepat itu kan parintah. Cuma supaya sama bacaannya maminta. Nah, ada permintaan kita kepada Allah, yaitu macam-macam hajat kita, bahkan bukan sekadar hajat lagi, keinginan-keinginan kita nih, kehendak-kehendak nafsu kita macam-macam, lalu kita minta lawan Allah, boleh aja. Tetapi dari sisi lain ada nang permintaan Allah kepada kita, dalam arti suruhan Allah lawan kita, yaitu seperti disuruhnya kita berzikir kepada Inya tadi. Nah, memperhatiakan permintaan Allah kepada kita itu lebih baik daripada maurusi napa permintaan kita kepada Allah. Jadi urang-urang nang sampurna kaya itu aja tuh, inya nang panting napa garang nang disuruh Allah, nang dikahandaki Allah daripada aku napa. Jangan kahandakku napa, minta lawan Allah. Modelnya kaya itu, ada dua orang anak lah, ada dua orang anak nang masih kakanakan halus lagi, nang balum baakal lagi, ada nang sudah mulai dewasa, mulai baakal. Kakanakan nang halus ini, inya baparak lawan abah tu hingga batatagih. Kahandaknya macam-macam kakanakan, handak nukar gulaan, handak nukar es krim, handak nukar motoran, macam-macam mainan, hingga minta. Adapun anak nang baakal ini, inya baparak nih handak balas jasa, jakai model anu handak berbakti lawan abah. Bah, pian handak minum kopi kah? Bah, pian uyuh kah awak pian, Bah? Inya bapikir handak mauruti abah, handak macam-macam malayani abah dah. Itu jauh lebih baik daripada kakanakan nang baparak hingga maminta. Walaupun di sini ada perbedaan, itulah antara kita baparak lawan Allah tuh, cuma Allah memang kada bahajat napa-apa, Allah kada perlu dilayani. Allah maha kaya daripada sekalian alam. Tetapi Allah itu ada kahandaknya dalam arti perintah-perintahnya lawan kita. Allah memerintah kita supaya kita beribadat. Allah memerintah kita supaya kita banyak berzikir, supaya banyak baparak lawan Inya, supaya kita menjauhi dunia nang musuh Allah Ta'ala ini. Itu nang dikahandaki Allah dari kita. Mamikirakan itu nah, maurusi itu nah lebih baik daripada kita mamikirakan napa-apa kahandak kita lalu minta lawan Allah, "Ya Allah, ulun handak sugih, ya Allah, ulun supaya naik pangkat, ya Allah, tambahiakan rajaki ulun, ya Allah, bari pulang anak lagi saikung," macam-macam napa-apakah lagi nang dipinta kada mau tuntung. Di situ tuh model derajat kita tuh di sisi Allah, ada derajat kakanakan, jangan tuh ada derajat orang dewasa. Walaupun disayangi Allah Ta'ala aja barataan, Ar-Rahman Ar-Rahim. Nah, cuma di sini ada satu nang dipadahakan oleh Allah melewati Rasulullah nang disebut dengan hadis qudsi. "Man syaghalahu zikri an mas'alati," ujar Allah. Barang siapa sibuk berzikir kepada aku, kada sampat maminta berdoa apa-apa kepada aku. Inya kada maurusi masalah hajatnya, kepentingannya. Nang penting inya beribadat aja siang malam lawan Allah, malaksanakan tugas saurang aja. Kadada manuntut hak. Nah, ini. "A'taituhu," akan aku beri orang itu, "aktsara mimma u'ti as-sa'ilin," lebih banyak daripada nang maminta macam-macam. Jadi nang kakanakan ini tadi, nang halus ini tadi, minta tukarakan muturan, tukarakan abahnya, sayang jua. Imbah itu kaina datang pulang, tatukarakan kalayangan, tukarakan pulang. Abah sugih aja. Ada nang kaka ininya kada minta napa-apa, malah tadi, "Bah, ruku pian ada aja kah lagi, Bah? Habis kah? Ulun nukarakan, Bah lah." Tulak nukarakan. Dan imbah datang maurutiakan abah tadi, sakalinya, "Nak, ikam ada pilihan anak sudah." Nah, sakalinya dibiniakan sidin. Harat pada muturan, muturan kada kawa ditunggang. Kan paham kalo lah, nyaman banar contohnya, tah. Kaya itu tuh kita lawan Allah, tah. Jadi jangan tapi meminta apa-apa lagi lawan Allah, ibadat saja tingkatakan lawan Allah, liatakan kena diberi Allah labih daripada orang nang minta. Orang nang meminta itu kebanyakan nang dipinta orang itu dunia. Tetapi orang nang beribadat, orang nang berzikir itu bukan hanya dunia, tetapi lebih daripada dunia, berupa ilmu laduni, marifat, macam-macam di dalam hati, karamat, ngarannya wilayah. Nang kadada artinya dengan pemberian dunia tadi, walau saparuh dunia dijurung Allah misalnya lawan orang nang meminta, tetap kadada harganya. Walau seisian dunia, tetap kadada artinya. Karena nang ini habis menyamati tuntung. Kan jadi diarit-arit aja lah, bila handak macam-macam tuh. Macam-macam nang handak dipinta. Ada nang lebih afdal daripada meminta, berzikir tanpa meminta apa-apa. Kena bisa aja Allah Ta'ala memberi lebih daripada nang dipinta oleh orang-orang nang meminta. Amunnya paham kaya itu tah, musti memilih berzikir. Kan biar kita minta dapat, amun kada minta banyak lagi. Mana hakunnya, musti hakun banyak lagi. Kan nyaman banar tah, cuma banu nafsu banar ai, asa kada puas, kada minta. Urang-urang nang ahli zikir bujur-bujur tu lah, sudah inya tu lah kada minta. Ditawari pulang oleh Allah. Ditawari, ikam handak lain nih. Ya tu inya indah, kan itu hebatnya pulang lah. Ditawari Allah. Urang nih lah berzikir, kaya itu tu lah nih, asal nang kisah urang berzikir di dalam khalwat nih lah, urang nang suluk lah. Itu ditawari Allah. Di antaranya nang pertama ditawari Allah Ta'ala itu dunia. Perbendaharaan dunia tu diliatakan, ini nah emas di dalam tanah, ini napa-apa macam-macam tu kekayaan dunia tuh. Handak lah ikam? Jawabannya indah. Kada boleh. Inya bila inya handak, tamandak. Itu ujian, itu kisah nang urang-urang suluk tuh. Inya nang bacaannya la maqsuda illallah pang. Kadada nang aku kahandaki kecuali Allah. Lalu diuji, macam-macam diliatakan, di antaranya tadi macam-macam perbendaharaan dunia. Pangkat, kehabisan banyak sudah harta, pangkat pulang ikam handak jadi presiden nah. Mesti menang 2014. Kada, ya Allah, ulun indah. Basyir ya Muhammad, innama nahnu fitnatun fala takfur. Ini ujian-ujian baraya. Sampai terakhir itu diberi Allah Ta'ala, ini kisah benar aja pang, ulun kada mengalami jua, cuma kisah wali-wali Allah tah. Mereka itu ditawari, ini nah wilayah ngarannya. Ini ngarannya wilayah. Nang ini abdal, nang ini kutub, nang ini ausad, nang ini macam-macam tah. Pilih nang mana handak. Jadi wali. Ya tu jawabannya malah nang bujur, indah, ulun kada handak ya Allah, ulun handak pian aja. Karena bila inya mamilih sabuting aja nang mana-mana kada dipilih, ujar Tuhan berarti karamput ikam bapadah la maqsuda illallah. Luput barataan, bukan Allah pangaramput kada, Allah handak mangatahui bujur kada. Bandingannya, ya nang kaya kisah urang bapadah I love you ja tah. Tahu kalo lah, lalakian bapadah I love you lawan bibinian nah. Ujar si lalaki, ujar bibiniannya, "Kanapa ikam maka cinta lawan aku? Padahal tu nah di balakang ikam tu nah ada bibinian nang rupanya jauh lebih bagus daripada aku." Ini ketika berhadapan nah, lalu manulih lalakiannya tadi. Sakalinya kadada siapa-siapa. Ai kadada ja. Aku ja bibini handak mauji banar ai, bujur ai ikam cinta lawan aku kada kah? Ikam ni hanyar mandangar habar ada nang bagus pada aku sudah bapaling mambalakang lawan aku, berarti cinta ikam kada bujur. Aku handak tahu bujur kadanya. Nah, ketika ikam bapaling tahu bahwa ikam cinta ikam tu masih kada 100% bujur, oleh karena itu cinta ikam aku tulak. Nah, jadi pahabisannya luput barataan. Kaya itu tuh kisah urang nang bunyi bazikir la ilaha illallah, la maqsuda illallah tuh ujiannya sampai ka situ tuh. Kan itu nang kisah kita maambil pelajaran daripada Isra Mi'raj Rasulullah tuh, napa-apa ka tarus saja. Bilanya singgah tuh karena diperintah bamandak satumat tarus pulang, bamandak tarus. Pahabisannya dasar wa anna ila rabbikal muntaha. Amunnya sudah sampai kepada Allah, dekat kepada Allah, barataan dunia akhirat itu milik Allah. Kadada dibatasinya lagi. Kan jadi munnya kita paham kaya itu, walaupun kita kada sampai pang tingkatan nang kaya itu tah, cuma tahu tadi tuh nang penting kita melaksanakan suruhan Allah. Yakin aja, percaya bahwa Allah memberi labih daripada kita meminta macam-macam. Walaupun meminta boleh aja, kada nang kada boleh tah. Sabuting lagi lah. As-sabi'atu wal ishrun. Az-zakiruna taghsyahumur rahmah wa tanzilu alaihimus sakinatu wal barakah. Mana terjemahnya kaya apa ini? Ini tasalah anunya. Tasalah terjemahnya nah ini. As-sabi'atu wal ishrun artinya yang ke-27 ya lah. Az-zakiruna, orang-orang yang berzikir, taghsyahumur rahmah. Oh, ini utak ka sini. Ini salah cetak nih banyak nih. Yang ke-27 bermula orang yang berzikir itu melengkapi akan dia oleh rahmat dan turun atas mereka itu tatap hati dan berkat dan meliputi akan mereka itu. Nah, wa tahfazuhumul malaikah tadi lah, dan meliputi akan mereka itu oleh malaikat. Nah, kaya itu ya bujur. Fadilat yang ke-27. Orang-orang yang berzikir itu melengkapi akan dia oleh rahmat. Sabuting lah. Meliputi, arti melengkapi itu meliputi akan dia oleh rahmat. Artinya inya itu diliputi oleh rahmat. Tenggelam di dalam rahmat Allah. Nah, nyaman banar tuh. Bila kita sedang berzikir, berarti kita sedang di dalam rahmat Allah, sabuting. Kemudian nang kedua, dan turun atas mereka itu tatap hati. As-sakinah ngarannya. Tenang, ketenangan hati ini kada tahu nih lah bendanya tuh nang kaya apa kah. Cuma nih kita nih nang iyanya tuh iman. Nang iyanya tuh iman dulu, arti iman tuh percaya. Percaya. Dan ini sesuatu pulang nang luar biasa. Walau kita nih kada maniat, kada tahu bendanya nang rahmat tah meliputi kita, sakinah itu turun ke dalam hati kita. Wal barakah, berkat turun jua lawan urang nang katuju bazikir dan meliputi akan mereka itu oleh malaikat. Itu ada hadis nang tadahulu tuh, nang malaikat turun balapis-lapis sampai ka langit, ya kalo lah. Tiga macam nih lah nang iyanya tadi ngarannya rahmat, kasih sayang lah, sakinah, ketenangan, kemudian nang katiga berkah. Sabuting aja nah dulu lah kita ambil tuh, nang ngaran berkat tah. Berkat. Arti berkat itu ziyadatul khairil ilahi. Definisinya berkat ziyadatul khairil ilahi. Bertambah kebaikan nang dinisbahakan kebaikannya itu kepada Tuhan. Ya bahasa kita jua babarkat banar ya. Nah, contoh lah, contoh berkat tuh kaya itu. Nasi sapiring. Lah contoh nasi sapiring. Itu apabila inya kita parut lapar, makan nasi sapiring, kanyang parut. Nah, hilang lapar berubah jadi parut kanyang. Ditambah pulang asalnya awak asa lamah, lalu kuat pulang tenaga kita. Itu ngarannya manfaat daripada nasi. Mahilangakan lapar, manguatakan tanaga kita. Itu manfaat ngarannya. Tetapi bisa labih daripada itu. Tambahan manfaatnya tuh lebih daripada sakadar nang biasa. Nah, tambahan-tambahan manfaatnya itu disebut berkat. Contohnya pulang kaya ini. Kan prosesnya nasi sapiring tadi mungkin 4-5 jam, 6 jam, atau seharianan, itu ya kada sampai seharianan, nah, lapar pulang kena, artinya hilang sudah, habis manfaatnya. Bahkan kena kita sakit parut, bahira jadi tahi banar aja, selesai sudah tuh proses sapiring, makan pulang bahasa. Nah, tetapi sebelum habis manfaatnya itu, misal contohnya, ada nang sakadar sampai bahira, imbahnya sudah kanyang tadi sampai bahira, sampai lapar pulang, sakadar duduk di muka TV banar aja. Lapar pulang, tangah malam, marandam mie pulang. Ada nang sampat mambaca Quran sajuz. Ada nang sampat ditambah sambahyang witir 11 rakaat, dan seterusnya. Itu disebut berkat daripada makanan tadi. Nang kita makan siang tadi tah, nang kita makan tangah hari tadi tah, ada nang jadi tahi banar aja, ada nang sampat main bal 2 kali 45 menit, ada nang sampat duduk di majelis ilmu, lain berarti makanan nang kita makan tuh berkat. Pakaian kaitu jua tah, pakaian nang babarkat tuh mulai ditukar sampai jadi lap lantai, ka mana aja mambawa. Ada nang dibawa ka urang aruh aja, ada nang dibawa ka pasar, ada nang dibawa ka pahumaan, ada nang dibawa baibadat, rancak mahadiri majelis-majelis ilmu, rancak dibawa iktikaf di masjid. Itu ngarannya pakaiannya lebih babarkat nang ini daripada pakaian nang ini. Sampai pahabisannya awak, umur kita nah, nang ngaran babarkat tah. Bahkan nang lebih utama sampai lebih besar berkat itu bukan hanya dirinya merasakan untungnya dengan awaknya itu, kawa dipakai baibadat, kawa dibawa mendekatakan diri kepada Allah, tetapi berkat itu akan sampurna apabila urang lain merasakan untung ada inya, untung ada sidin, untung taparak lawan sidin. Itu ngarannya urang-urang nang baberkat. Nang kalau di dalam Al-Quran itu kata-katanya, "Wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu." Aku ini dijadikan Allah, ujar Nabi Isa, babarkat di mana pun aku berada. Bukan hanya aku nang untung, urang nang taparak aku untung jua. Itu babarkat ngaran. Nah, ini kita kembalian sabuting berkat nih aja dulu, paham arti berkat sudah tah? Kan saruan itu bukan hanya sakadar napa nang kita makan sapiring, kanyang parut, tapi bini anak di rumah umpat jua, itu ngaran beberakat. Kita umpat-umpat jua di ngarannya itu tadi berakat ya, nah, artinya berakat saruan dapat ini, bujur aja tuh dari sisi bahasa bujur aja memberakat. Itu maksudnya tuh berkat itu turun kepada orang nang katuju bazikir. Apabila kita katuju bazikir, insya Allah diri kita tuh beberkat. Kaya itu aja tuh, napa apa kah, kaina harta kita beberkat, kawa dipakai gasan beibadat, awak kita, rumah kita, pakaian kita. Nah, itu sabuting aja tuh, ditambah tadi ada sakinah, ada rahmah ngarannya tuh turun. Sabuting berkat tuh aja sudah untung banar tuh. Amun nang rahmat pang, kada kawa dikisahakan lagi rahmat itu. Kaya itu aja tuh lah, sabuting rahmatnya pulang nah. Urang nih kada kawa masuk surga, siapa aja, amun sakadar maandalakan amal ibadat. Nang kaya apa aja banyaknya baamal baibadat lah, kada mayu nukar tiket masuk surga. Larang banar. Surga ngarannya. Itu nang ujar Nabi, "Lan yadkhulal jannata ahadun bi amali." Kada kawa masuk surga, lan itu tufidud dawam. Siapa aja salawasan kadada nang kawanya masuk surga dengan sakadar amal ibadah. Kada mayu. Jaka kita nih beisian umur 1000 tahun, mulai lahir sampai ka mati baibadat saja, kada mayu nukari surga. Kada mayu nukar tiket gasan masuk surga. Sampai sahabat itu, "Wala anta ya Rasulullah." Pian pang, wahai Rasulullah, kada mayu jua lah. Sadang aja sudah nang mamadahakan aja ditakoni jua. Ujar Nabi, "Wala ana." Aku kada mayu jua. Nah, sadang aja sudah. Ini Rasulullah. Nah, tetapi ada sambungannya. Illa ayyataghammaniyallahu birahmat. Illa ayyataghammadaniyallahu birahmatih. Kecuali Allah menumpahkan, mencurahkan rahmatnya kepada aku. Jadi kita beribadat behimat, nah, secara umum beribadat lah, termasuk menjauhi larangan-larangan Allah. Napa garang nang kita tuju? Bukan sekadar mencari pahala, tiket masuk surga, kada, tetapi untuk mendapatkan rahmat daripada Allah. Nang kita cari itu dahulu. Jadi nang dicari dengan tatap, tapinya tu lah. Jadi di sini jangan salah paham. Nya kena bilanya salah paham, syaitan mudah banar memasuki. Inilah bilanya orang-orang nang masih ilmunya kurang, tu mudah banar dimusuhi syaitan. Iya nang meninggalakan beribadat, pada beribadat ja kada kawa masuk surga jua. Itu salah lah. Pentingnya beribadat itu bukan dengan keyakinan bahwa ibadat tu kawa memasukakan ke surga, kada. Tetapi kita apa, untuk mendapatkan rahmat Allah, di situlah kita beribadat. Kaina bila sudah dapat rahmat Allah, rahmat inilah kunci kita untuk masuk surga. Jadi bila sudah dapat rahmat Allah, kawa masuk surga. Urang nang kada masuk surga kada dapat rahmat Allah. Biar banyak baamal, contohnya iblis. Iblis itu ibadatnya 80.000 tahun. Tetapi inya kada dapat rahmat Allah. Kada tapakai, kada payu. Amal ibadatnya nang banyak tu kada payu di surga. Inya kada kawa ka surga. Model kaya pian baisian rial, tapi kada kawa ka Makkah. Kada payu dibawa di pasar Kandangan, urang kada hakun. Nah, apabila sudah dapat rahmat, masuk surga, di situ hanyar tapakai amal ibadah. Nah, tapakai jua pulang berarti amal ibadah. Samakin banyak beribadat, makin untung kena. Jadi kena bilanya urang nih takumpulan di muka surga, sudah nih lah takumpulan manyubarang titian nih, salamat sudah. Minum di Telaga Kausar sudah, mahadang di muka surga nih, antre di muka pintu surga, lalu dibukaakan. Itu ujar Allah, "Udkhulu al-jannata birahmati. Wa taqasamu ma fiha bi a'malikum." Silahkan masuk, wahai hamba-hambaku, ke dalam surga semata-mata karena kalian sudah mendapatkan rahmatku. Jaka bahasa kita nih, ikam boleh masuk berataan karena ikam sudah dapat rahmatku. Kaina bila sudah masuk, bagi isi surga sesuai lawan banyak sedikitnya amal ibadah ikam masing-masing. Jadi bukan karena amal ibadah, tetapi karena rahmat. Tetapi untuk mendapatkan rahmat adalah dengan amal ibadah. Makanya kaina ada nang saikung nang kada hakun umpat masuk. Ada kisahnya kaina, cuma kada tahu pang kira-kira kada di sini pang urangnya nah. Ada saikung nang kada hakun, ulun kada handak masuk ya Allah, jar. Baranai, urang sudah masukan, inya baranai. Kanapa jar Allah Ta'ala maka ikam kada handak masuk? Ulun handak masuk surga dengan amal ibadat ulun saurang. Ulun indah nang dengan rahmat. Kanapa kisahnya? Karena urang ini beribadat kepada Allah siang malam itu 500 tahun. Urang bahari nang umurnya panjang dah. Inya maminta lawan Allah, berdoa supaya disediakan satu tempat nang kadada makhluk nang datang, lalu diulahakan Allah inya di dalam batu. Kubah di dalam batu. Di situ inya beribadat siang malam, nang bila inya haus ada tumbuh di situ anggur. Bila inya apa, bila lapar ada makanan, bila inya haus kena ada mamancar banyu gasan minum. Terus menerus selama 500 tahun beribadat. Nah, urang ini nang kada hakun umpat, baranai inya. Ulun ya Allah kada handak umpatan kaya nang lain masuk surga dengan rahmat pian. Ulun handak masuk surga dengan amal ibadah ulun saurang. Nang seadanya aja, di mana kena ulun berhak handak di situ. Bujuran kah jar Allah Ta'ala? Bujur. Lalu ujar Allah, hai malaikat, itungakan amal ibadahnya. Inya handak masuk surga lawan amal ibadah. Nang mana rahmat aku, kasih sayang aku, potong, potong. Supaya tahuri daripada amal ibadah. Lalu dihitung malaikat, inya ya Allah waktu beribadat mamakai mata panglihatan daripada pian, potong jar Allah Ta'ala daripada pahalanya. Kusiwaakan aja berarti. Lalu imbahnya dipotong sabalah mata aja tah, haraga sabalah mata nang dipakai dalam 500 tahun, itu habis sudah seluruh amal ibadatnya untuk manahuri sabalah mata, nikmat sabalah mata. Balum sabalahnya nang lain, balum tangan, batis, dan seterusnya. Ujar malaikat, ya Allah, habis sudah pahalanya. Berarti kada ada bapahala lagi, kada ada dosanya pang, dosanya tatap ai ada. Ya, ujar Allah, masukakan ka naraka. Lalu ditarik oleh malaikat sampai ka pinggir naraka, tabulik pulang nih ka parak titian. Imbah sudah malihat naraka hanyar bakuriak, ya Allah, ulun minta ampun, masukakan ulun ka surga dengan rahmat pian. Nah, ujar Allah, bulikakan pulang. Hanya Allah Ta'ala kada panyarikan, jakanya taka kita bisa salajur timbai. Jadi kita mengaku aja kalau lah kada kawa kita masuk surga dengan amal ibadah kita. Penting banar rahmat Allah. Tetapi tadi salah satu nang hebat banar tuh untuk mendapatakan rahmat Allah itu salah satunya adalah zikrullah. Nah, itu maksudnya tadi tuh orang nang berzikir itu adalah ditumpahkan kepadanya itu rahmat. Walaupun kayaknya seluruh ibadah-ibadah itu penyebab rahmat, cuma salah satunya zikrullah. Al-Quran itu penyebab turunnya rahmat, salawat itu penyebab turunnya rahmat. Nah, cuma supaya kita tahu aja, salah satunya jua nang saling gancangan, jaka kaya menarik hujan dah, daras banar hujannya, yaitu zikrullah. Allah, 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 itu manurunakan rahmat. Ats-tsaminah wal isyrun, yang ke-28. Wallahu a'lam. Al-Fatihah.